Пӗлӳ кунӗ ҫамрӑксемшӗн те чи савӑнӑҫлӑ та кӗтнӗ уявсенчен пӗри. Уйрӑмах ҫак кун студент тата пӗрремӗш хутчен тивӗҫекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне кӑҫал 4 000 ытла ҫамрӑк пӗрремӗш хут ура ярса пусрӗ. Вӗсене саламлама аслӑ шкула Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӳрех икӗ уяв паллӑ турӗ. Ҫак кун аслӑ шкул йӗркеленнӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма паллӑ тума вӗрентекенсемпе студентсем, хӑнасем ӑслӑлӑх вулавӑшӗ ҫывӑхӗнче пухӑнчӗҫ. Пӗрремӗш курса вӗренме килекенсем валли мехел ярмӑрккине йӗркеленӗ. Унта хутшӑнса вӗсем студент пӗрлешӗвӗсем, кӑсӑклӑ проектсем ҫинчен пӗлме пултарчӗҫ. Кӑҫал университет чылай проектпа ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Вӗсен йышӗнче искусствӑлла интеллект енӗпе ӗҫлекен специалистсене хатӗрлесси, Чӗмпӗр облаҫӗпе тата Мордва Республикипе пӗрле карбон полигонне йӗркелеме хутшӑнасси. Сире паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламласа пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Пӗлӳсене илсе вӗсене пурнӑҫра усӑ курса паллӑ ҫынсем пулма сӗнетӗп.